ဘေးရန်အနှောင့်အယှက်မျိုးစုံတွေကင်းပြီးတော့မှ ကောင်းကျိုးချမ်းသာ ကျက်သရေမင်္ဂလာမျိုးစုံနဲ့လည်းပြည့်စုံအောင် ရတနာစွမ်းအား ရတနာသုံးပါးစွမ်းအားကိုဖော်ပြတဲ့ ပရိတ်တရားများကို အာရုံပြုကြရအောင်ပေါ့။ ပရိတ်ဆိုတာ ပရိတ္တာဆိုတဲ့ပါဠိစကား၊ မြန်မာလိုတော့ အကာအကွယ်၊ အရံအတား၊ အစောင့်အရှောက်လို့ အဓိပ္ပာယ်ရပါတယ်။ ပရိတ်ဆိုတာ သူလိုကိုယ်လိုပုဂ္ဂိုလ်တွေ ဖန်တီးထားတဲ့ ဂါထာမန္တမန္တရားတွေ မဟုတ်ပါဘူး။ မြတ်စွာဘုရားကိုယ်တော်တိုင် နှုတ်တော်ဖြင့်ဟောပြီးတော့ထားတဲ့ လုံးတိုင်း၊ ခွန်းတိုင်း၊ ပုဒ်တိုင်း၊ အက္ခရာတိုင်းမှာ မေတ္တာဓာတ်၊ ကရုဏာဓာတ်၊ အရှိန်အဝါဓာတ်၊ စွမ်းအားဓာတ်၊ တန်ခိုးဓာတ်တွေ သာသနာမကွယ်သမျှ တည်ရှိပြီးတော့နေတဲ့ မြတ်စွာဘုရားရဲ့နှုတ်တော်ထွက်စကားလုံးတွေ၊ အဲ့ဒါကို သီလသမာဓိပညာ အခြေခံအင်အားပြည့်ပြည့်စင်ကြယ်တဲ့ အကျိုးလိုလားတဲ့ မေတ္တာစေတနာနဲ့ ရွတ်ပွားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကလည်း ရွတ်ပွားပေးရတယ်။ နာယူတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကလည်း ကြည်လင်တဲ့သရတရား၊ စူးစိုက်တဲ့သမာဓိ၊ စူးရှထက်မြက်တဲ့အသိတရား ရှေ့သွားပြုပြီးတော့ ပရိတ်ဆိုတာ ဘေးရန်ကင်းစေတယ်၊ ကောင်းကျိုးချမ်းသာများ ကြီးပွားတိုးတက်စေတယ်လို့ အဲ့လိုယုံကြည်တဲ့စိတ် ရှေ့သွားပြုပြီးတော့မှ နာကြားကြရမှာပေါ့။ ရတနာစွမ်းအားကြောင့် အရှိန်အဝါကြီးတဲ့ ပရိတ်တရားပေါ့။ ရတနာဆိုတာ အကြောင်းကောင်း၏ပြည့်စုံခြင်း၊ အကျိုးကောင်း၏ပြည့်စုံခြင်း၊ အများကောင်းကျိုးကိုဆောင်ရွက်တဲ့နေရာမှာ အထူးခြားအပြောင်မြောက်ဆုံးဆောင်ရွက်ပေးနိုင်ခြင်း၊ ဤဂုဏ်ဤသုံးချက်ကြောင့် အားကိုးရတာပါ။ အကြောင်းကောင်း၏ပြည့်စုံခြင်း၊ ဤကဲ့သို့ ရတနာနှင့်ပတ်သက်တဲ့စကားလုံးတွေ ကြားနာခွင့်ရပါမယ့်အကြောင်း၊ ရတနာစွမ်းအားတို့ မိမိတို့ဖြည့်ကျင့်အားထုတ်ခွင့်ရပါမယ့်အကြောင်း၊ ဤတရားလမ်းကြောင်းလေး တွေ့ကြုံခွင့်ရပါမယ့်အကြောင်း၊ အနည်းဆုံး လေးအသင်္ချေ ကမ္ဘာတသိန်း ပါရမီဖြည့်လေ့ကျင့်ခန်းလုပ်၊ စွမ်းအားတွေဖြည့်သွင်းပြီးခါမှ ပေါ်ပေါက်လာရတာပါ။ ဒါကြောင့် အကြောင်းကောင်းလည်းပြည့်စုံတယ်။ မေတ္တာကရုဏာအရင်းခံနဲ့ အင်မတန်ခက်ခဲတဲ့ ပါရမီလုပ်ငန်းများကို ဖြည့်ကျင့်ကြိုးစားအားထုတ်ပြီးမှ ပေါ်လာတာမလို့ အကြောင်းကောင်း၏ပြည့်စုံခြင်းနဲ့ပြည့်စုံတယ်။ အကျိုးကောင်းနဲ့လည်းပြည့်စုံတယ်။ အကျိုးကောင်းဆိုတာ တစ်၊ ပညာကြီးခြင်း၊ ဆည်းကပ်သူတွေမှာလည်းပဲ ဉာဏ်ပညာကြီးမားထက်မြက်ခြင်း။ ရတနာသည် ပညာအဓိက၊ အသိပညာကြီးပါတယ်။ ဘုရားသည် ပညာအကြီးဆုံး၊ ဘုရားနဲ့ဆက်စပ်တဲ့တရားသံဃာလည်း ပညာအကြီးဆုံး။ ပညာကြီးမားတဲ့ ရတနာကို ဆည်းကပ်ခွင့်ရသူတွေမှာလည်း၊ အရိပ်ခိုခွင့်ရသူတွေမှာလည်း အသိပညာကြီးမားခြင်း။ နှစ်၊ ဘုရားသည် ရတနာစွမ်းအားသည် အပူခပ်သိမ်းငြိမ်းတယ်။ ဘေးရန်အန္တရာယ်ခပ်သိမ်းလွတ်ငြိမ်းတယ်။ ထို့အတူပဲ ရတနာကို ဆည်းကပ်ခွင့်ရတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေ အပူမျိုးစုံကင်း၍ ဘေးရန်မျိုးစုံကင်းလွတ်ခြင်းဆိုတဲ့ အကျိုးရတယ်။ လောကဘေးရန်တွေကလည်း အင်မတန်ပေါ့။ ကိုယ်ကိုယ်ကိုယ် အခြောက်ခံရတဲ့ဘေးရန်ကတစ်မျိုး၊ သက်မဲ့သက်ရှိ အနှောင့်အယှက်မျိုးစုံ ခြိမ်းခြောက်ခံရတဲ့ဘေးရန်ကတစ်မျိုး၊ ပြစ်ဒဏ်မျိုးစုံ ဘေးရန်ကတစ်မျိုး၊ အပါယ်ဘေး ဘေးရန်ကတစ်မျိုး၊ သင်္ခါရဘေးရန်ကတစ်မျိုး၊ ဘေးရန်တွေစုံလို့။ ဒါကြောင့် ရတနာကို ဆည်းကပ်ကိုးကွယ် မြတ်နိုးခွင့်ရတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေ၊ ရတနာနဲ့ဆက်စပ်ပြီး တရားအလုပ်ဖြည့်ကျင့်ခွင့်ရတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေမှာလည်းပဲ အပူမျိုးစုံကင်း၍ ဘေးရန်မျိုးစုံလွတ်ခြင်းဆိုတဲ့အကျိုးရတယ်။ သုံးက ရတနာသည် မြတ်စွာဘုရားသည် ဘုရားနှင့်ဆက်စပ်တဲ့ရတနာအားလုံးသည် တန်ခိုးအရှိန်အဝါကြီးတယ်။ တန်ခိုးအကြီးဆုံးဖြစ်တဲ့ကြောင့် ရတနာဆည်းကပ်ကိုးကွယ်ခွင့်ရတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေမှာလည်း တန်ခိုးကြီးတယ်၊ အရှိန်အဝါကြီးတယ်၊ စွမ်းအားတွေတိုးတက်တယ်။ အကြံအစည်မျိုးစုံတွေ ပြီးစီးထမြောက်အောင်မြင်တယ်။ လေးက ရတနာသည် ကျက်သရေအရှိဆုံး၊ ကျက်သရေမင်္ဂလာအရှိဆုံး၊ အထည်ဝါအလှပအခန့်များဆုံးဖြစ်သောကြောင့် ရတနာနဲ့ဆက်စပ်သူတွေဟာလည်း ရတနာစည်းကမ်းမြတ်နိုးခွင့်ရသူတွေဟာလည်းပဲ ကျက်သရေမျိုးစုံပြည့်စုံတယ်၊ ခံရတယ်၊ ထည်ဝါတယ်။ အဲ့လိုအကျိုးလေးမျိုးရပါတယ်။ ဒါကြောင့် အကျိုးကောင်း၏ပြည့်စုံခြင်းတဲ့။ တခါ အများအကျိုးကိုဆောင်ရွက်တဲ့နေရာမှာ အထိရောက်အပြောင်မြောက်ဆုံးဆောင်ရွက်ပေးနိုင်ခြင်း၊ ဘေးရန်မျိုးစုံကင်းအောင်၊ စွမ်းအားတွေရအောင်၊ အသိဉာဏ်ထူးခြားအောင်၊ ကောင်းကျိုးမျိုးစုံရအောင်၊ နောက်ဆုံး ဆင်းရဲခပ်သိမ်းလွတ်ငြိမ်းတဲ့ လောကုတ္တရာချမ်းသာရသည့်အထိ ဆောင်ရွက်ပေးနိုင်တဲ့အင်အားတွေပေါ့။ အဲ့ဒီစွမ်းအားကိုအာရုံပြုပြီးတော့ ပရိတရားနာကြရအောင်။ တရားနာကြတယ်၊ ရတနာသုံးပါးအာရုံပြုကြတယ်၊ ဘုရားရှိခိုးကြတယ်ဆိုတာ လောကဥပမာ မြစ်ထဲချောင်းထဲတွင်းထဲကန်ထဲမှာရှိတဲ့ရေချိုရေကောင်းတွေ ကိုယ့်နေအိမ်ရောက်အောင် အိုးနဲ့ခပ်တာနဲ့တူတယ်၊ ပုံးနဲ့ခပ်တာနဲ့တူတယ်၊ ပိုက်လိုင်းတွေနဲ့သွယ်ယူတာနဲ့တူတယ်။ မြတ်စွာဘုရားထံက တနည်းအားဖြင့် ရတနာသုံးပါးထံက သုံးလို့မကုန်နိုင်တဲ့စွမ်းအားတန်ခိုး အင်အားမျိုးစုံကို မိမိစိတ်နှလုံးခန္ဓာအစဉ်ရောက်ပြီးတော့လာအောင် သတ္တာပညာပိုက်လိုင်းနဲ့သွယ်တာ၊ သတ္တာပညာအိုးနဲ့ခပ်တာ၊ သတ္တာပညာပုံးနဲ့ခပ်တာ၊ ခပ်ယူနိုင်သလောက် မိမိထံကိုစွမ်းအားတွေရောက်လာတာပါပဲ။ မိမိကယူသုံးလိုက်တာနဲ့ ရတနာသုံးပါးထံမှာ အင်အားတော့ဘယ်တော့မှလျော့မသွားပါဘူး။ ကုန်လို့လည်းမသွားပါဘူး။ သုံးလို့မကုန်နိုင်လောက်အောင်လည်းပဲ ရတနာမှာစွမ်းအားကအနန္တပါ။ ဒါကြောင့်ယခုပရိဆိုတာလည်းအဲ့ဒီသဘောပေါ့။ ရှေးဦးစွာ ရတနာသုတ်ပရိတရားပေါ့။ ရတနာသုံးပါးနဲ့သစ္စာဆိုပြီးတော့မှ မေတ္တာနဲ့လွှမ်းခြုံပေးတဲ့ သစ္စာနဲ့မေတ္တာပေါင်းစပ်တဲ့ ရတနာသုတ်ပရိတရား။ လောကမှာ ဘုရားတရားသံဃာရတနာသုံးပါးဆိုတာ လူတွေအပါအဝင် သတ္တဝါများစွာတို့ရဲ့ ဘဝခန္ဓာအခက်အခဲမျိုးစုံဖြေရှင်းပေးဖို့ပေါ်လာတာ။ ဒါကြောင့် စွမ်းအားအပြည့်အဝဆုံး၊ အမြင့်မြတ်ဆုံး၊ အထက်တန်းအကျဆုံး ဤသို့မှန်ကန်သောသစ္စာစကားကြောင့် ယခုစီမံကိန်းဒါရိုက်တာ ဒါယကာကြီး ဦးဘွန်ကြီးတို့၊ ဦးတင်အောင်တို့အမှုရှိတဲ့ ဤအပြည်ပြည်ဆိုင်ရာ လေဆိပ်တည်ဆောက်ရေးဌာနမှာ တာဝန်ထမ်းဆောင်နေကြတဲ့ အားလုံးသောနေထိုင်ကြတဲ့မိသားစုတွေ ချမ်းသာကြပါစေလို့ သစ္စာနဲ့မေတ္တာပေါင်းစပ်တဲ့ ရတနာသုတ်ပရိတရား။ ရတနာသုတ်ပရိတရားပြီးလို့ ရတနာသုတ္တံ နိဋ္ဌိတံဆို သတ္တပီတိနဲ့ ဝမ်းမြောက်ဝမ်းသာ သာဓုသုံးကြိမ်ခေါ်ကြပေါ့။ ပြီးတော့မှ မေတ္တာသုတ်ပရိတရား၊ မေတ္တာ 11 နည်းပွားများပုံ၊ တနည်းအားဖြင့် မေတ္တာ 21 ကြိမ်ခွဲပြီးမှ ပွားများပွတ်လွှတ်ပုံကိုဖော်ပြတဲ့၊ ဘယ်ခေတ်ဘယ်အခါ ဘယ်နေရာဘယ်ဒေသ ဘယ်လူမျိုးဘယ်ဘာသာမှာမှ ဘယ်တော့မှရိုးသွားနိုင်တယ်လို့မရှိတဲ့ ကမ္ဘာ့အရိုးခံစွမ်းအားကြီးလို့ခေါ်ဆိုရတဲ့ မေတ္တာစွမ်းအား၊ မေတ္တာမှဝိပဿနာ၊ ဝိပဿနာမှမဂ်ဉာဏ် ဖိုလ်ဉာဏ်တွေအထိ အပြည့်အစုံဖော်ပြတဲ့ မေတ္တာသုတ်ပရိတရား။ အဲ့ဒီမေတ္တာသုတ်ပရိတရားပြီးလို့ မေတ္တာသုတ္တံ နိဋ္ဌိတံဆိုရင်လည်း သတ္တပီတိနဲ့ ဝမ်းမြောက်ဝမ်းသာ သာဓုသုံးကြိမ်ခေါ်ကြရမယ်ပေါ့။ ပြီးတော့မှ မေတ္တာနဲ့ရတနာစွမ်းအားကိုဖော်ပြတဲ့ ခန္ဓာသုတ်ပရိတရား၊ အထူးအားဖြင့် အစိတ်ရှိတဲ့ သတ္တဝါမျိုးစုံတို့ရဲ့ ဘေးရန်မျိုးစုံကို ကာကွယ်ပေးနိုင်သော၊ ရှိရင်လည်း ဖယ်ရှားပေးနိုင်သော စွမ်းအားအပြည့်ပါတဲ့ ခန္ဓာသုတ်ပရိတရား။ အစိတ်ရှိတဲ့ သက်မဲ့အရာဝတ္ထုမျိုးစုံတို့ရဲ့ အနှောင့်အယှက်မျိုးစုံမှလည်းပဲ ကာကွယ်ပေးနိုင်သော၊ ရှိရင်လည်း ဖယ်ရှားပေးနိုင်သော စွမ်းအားအပြည့်ပါသော ခန္ဓာသုတ်ပရိတရား။ အဲ့ဒီခန္ဓာသုတ်ပရိတရားပြီးလို့ ခန္ဓာသုတ္တံ နိဋ္ဌိတံဆိုရင် အားလုံးဝမ်းမြောက်ဝမ်းသာ သတ္တပီတိနဲ့ သာဓုခေါ်ကြပေါ့။ ပြီးတော့မှ မီးဘေးကာကွယ်တဲ့ သစ္စာနဲ့မေတ္တာပေါင်းစပ်တဲ့ ဝတ္တသုတ်ပရိတရား။ ဝတ္တသုတ်ပရိတရားပြီးလို့ ဝတ္တသုတ္တံ နိဋ္ဌိတံဆိုရင်လည်း ဝမ်းမြောက်ဝမ်းသာ သတ္တပီတိနဲ့ သာဓုသုံးကြိမ်ခေါ်ကြပေါ့။ ပြီးတော့မှ နောက်ဆုံး ရတနာသုံးပါးဂုဏ်စသည် အာရုံပြုပြီးတော့မှ အဲ့လိုနာယူကြရအောင်ပေါ့။ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā, Yatthānaṃ paṭiggaṇhanti yañca vetāliyā pure, rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ, khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā, catubbhi vātehi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusaṃ pamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Tāvāsa dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyehi ca vippamutto, chaccāpi ṭhānāni abhabba-kāto, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, abhabbo so tassa paricārāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanapagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo vareṇṇuṃ varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā avirūḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyaṃ padīpo, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Ratanasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ, yamhi cevānuyuñjanto rattindivamatandito. Sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yaṃ tassantaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Taṇḍuttako ca dubballo ca appakicco ca taṃ lahukaṃ hoti. Taṇḍendriyo ca nipako ca appagabbho kulesuṇanuggato. Na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vanavasesā, dīghā vā ye va mahantā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci na kañci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno yāvatāssa vitamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Mettasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. Sabbāsīvisajātīnaṃ dibbamantāgadaṃ viya, yaṃ nāseti visaṃ ghoraṃ sesañcāpi parissayaṃ. Āṇākkhettamhi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ, sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ erāpathehi me, chabyāputtehi me mettaṃ mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca. Apādakehi me mettaṃ mettaṃ dvipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ apādako hiṃsi mā maṃ hiṃsi dvipādako, mā maṃ catuppado hiṃsi mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho appamāṇo dhammo appamāṇo saṅgho pamāṇavantāni sariṃsapaṇi. Ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā katā me parittaṃ paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Khandhasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbattaṃ vatta jātiyā, yassa tejena dāvaggi mahāsattaṃ vivisehi. Therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāye mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo sijjhanto seyyanuddayā, tena tejena kāhāmi tejagiriyamanuttaraṃ. Āvajjetvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine, tejabalaṃ tejagiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Saha tejje kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī, vijjeti soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī. Tejena me samo natthi esā me tejapāramī. Vattasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, Yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na hessati. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpeko hoti supinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpeko hoti supinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpeko hoti supinaṃ akantaṃ, saṅghānubhāvena vināsamentu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Sabbītiyo vivajjantu, soko rogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyā, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. Aṭṭhānamidaṃ bhikkhave anavakāso yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya, anūpakamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Buddhānaṃ jīvitassa natthi kenaci antarāyo kāto. Buddhānaṃ sabbaññutañāṇassa natthi kenaci antarāyo kāto. Buddhānaṃ abhihatānaṃ catunnaṃ paccayānaṃ natthi kenaci antarāyo kāto. Buddhānaṃ asītiyā anubyañjanāya brahmapabbāya vā natthi kenaci antarāyo kāto. Imesaṃ catunnaṃ natthi kenaci antarāyo kāto, tathā te hotu. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Paccayuddeso niṭṭhito. Sādhu, sādhu, sādhu. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Kusalacetanasampayuttakānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Sahajātā nānākhaṇikā sahajātā kusalacetana cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Nānākhaṇikā kusalacetana vipākānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa ca abyākatassa ca dhammassa kammapaccayena paccayo. Kusalacetanasampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Akusalacetanasampayuttakānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Sahajātā nānākhaṇikā sahajātā akusalacetana cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Nānākhaṇikā akusalacetana vipākānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa ca abyākatassa ca dhammassa kammapaccayena paccayo. Akusalacetanasampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa kammapaccayena paccayo. vipāka byākatā kiriyā byākatā cetanā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammappacayena appaccayā paṭisandhikkhaṇe vipāka byākatā cetanā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ ghatattā ca rūpānaṃ kammappacayena appaccayā cetanāvatthassa kammappacayena appaccayā. Sādhu, sādhu, sādhu. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa jhānapaccayena appaccayā kusalāni jhānaṅgāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ jhānapaccayena appaccayā. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa jhānapaccayena appaccayā kusalāni jhānaṅgāni cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ jhānapaccayena appaccayā. Kusalo dhammo kusalassa ca abyākatassa ca dhammassa jhānapaccayena appaccayā kusalāni jhānaṅgāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena appaccayā. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa jhānapaccayena appaccayā akusalāni jhānaṅgāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ jhānapaccayena appaccayā. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa jhānapaccayena appaccayā akusalāni jhānaṅgāni cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ jhānapaccayena appaccayā. Akusalo dhammo akusalassa ca abyākatassa ca dhammassa jhānapaccayena appaccayā akusalāni jhānaṅgāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena appaccayā. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa jhānapaccayena appaccayā vipākabyākatāni kiriyābyākatāni jhānaṅgāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena appaccayā. Paṭisandhikkhaṇe vipākabyākatāni jhānaṅgāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ ghatattā ca rūpānaṃ jhānapaccayena appaccayā. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa maggapaccayena appaccayā kusalāni maggaṅgāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ maggapaccayena appaccayā. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa maggapaccayena appaccayā kusalāni maggaṅgāni cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ maggapaccayena appaccayā. Kusalo dhammo kusalassa ca abyākatassa ca dhammassa maggapaccayena appaccayā kusalāni maggaṅgāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena appaccayā. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa maggapaccayena appaccayā akusalāni maggaṅgāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ maggapaccayena appaccayā. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa maggapaccayena appaccayā akusalāni maggaṅgāni cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ maggapaccayena appaccayā. Akusalo dhammo akusalassa ca abyākatassa ca dhammassa maggapaccayena appaccayā akusalāni maggaṅgāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena appaccayā. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa maggapaccayena appaccayā vipākabyākatāni kiriyābyākatāni maggaṅgāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena appaccayā. Paṭisandhikkhaṇe vipākabyākatāni maggaṅgāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ ghatattā ca rūpānaṃ maggapaccayena appaccayā. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa sampayuttapaccayena appaccayā. Kusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ, dveyo khandhā ekassa khandhassa, dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ, sampayuttapaccayena appaccayā. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa sampayuttapaccayena appaccayā. Akusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ, dveyo khandhā ekassa khandhassa, dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ, sampayuttapaccayena appaccayā. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa sampayuttapaccayena appaccayā. Vipākabyākato kiriyābyākato eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ, dveyo khandhā ekassa khandhassa, dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ, sampayuttapaccayena appaccayā. Paṭisandhikkhaṇe vipākabyākato eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ, dveyo khandhā ekassa khandhassa, dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ, sampayuttapaccayena appaccayā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. အားလုံး ချမ်းသာကြပါစေ။ နာရီဝက်၊ တရားနာရီဝက်၊ အဲ့လို အာရုံပြုကြတာပေါ့။ ရှေးဦးစွာ အန္တရာယ်ကင်းပရိတ်၊ ဒီအပြည်ပြည်ဆိုင်ရာ လေဆိပ်တည်ဆောက်ရေးဌာနမှာ ရောက်ရှိနေထိုင်ကြတဲ့ မိသားစုတွေ၊ အလုပ်လုပ်နေကြတဲ့ မိသားစုတွေ၊ ဤလုပ်ငန်းနဲ့ပတ်သက်တဲ့ ပုဂ္ဂိုလ်တွေအားလုံး ဘေးရန်အနှောင့်အယှက်မျိုးစုံကင်းပြီးတော့မှ ကောင်းကျိုးချမ်းသာ ကျက်သရေမင်္ဂလာများ ကြီးပွားတိုးတက်ပြည့်စုံဖို့၊ အကြံအစည်ကောင်းတွေ ပြီးစီးထမြောက်အောင်မြင်ဖို့၊ စွမ်းအားတွေလည်းပဲရရှိဖို့ ရှေးဦးစွာ ပရိတ်တရားအာရုံပြုရအောင်။ ပရိတ်ဆိုတာ ပရိတ္တဆိုတဲ့ပါဠိစကား၊ မြန်မာလိုတော့ အကာအကွယ် အရံအတား အစောင့်အရှောက်လို့ အဓိပ္ပာယ်ရ။ ဘယ်နှခေါက်ရွတ်လို့မှ ရိုးတယ်လို့လည်း မရှိပါဘူး။ ဘယ်နှခါနာလို့မှ ရိုးသွားတယ်လည်း မရှိပါဘူး။ အနည်းဆုံး လေးအသင် ယနေ့ ကမ္ဘာတသိန်း အုတ်မြစ်ချ လေ့ကျင့်ခန်းလုပ်၊ စွမ်းအားတွေဖြည့်ကျင့်ပြီးမှ ဖော်ထုတ်ခဲ့ရတဲ့ စွမ်းအားတွေဖြစ်တဲ့ကြောင့် နားနှင့်တရားထိုက်တန်သူတွေ ဘယ်နှခါနာလို့မှ ရိုးသွားတယ်လို့မရှိ။ မရိုးရုံမျှသာမက တစ်ခေါက်ထက်တစ်ခေါက်၊ တစ်လုံးထက်တစ်လုံး၊ တစ်ခွန်းထက်တစ်ခွန်း ပို၍ပို၍ ဘာဝနာစွမ်းအားသတ္တိတွေသာ တိုးတက်ပြီးမှ သွားစေတဲ့ တရားစွမ်းအားတွေ ဖြစ်ပါတယ်။ ရှေးဦးစွာ ရတနာသုတ်ပရိတ်တရား၊ သစ္စာနှင့်မေတ္တာပေါင်းစပ်တဲ့ ရတနာသုတ်ပရိတ်တရား။ ဘုရားတရားသံဃာ ရတနာသုံးပါးဆိုတာ လူတွေအပါအဝင် သတ္တဝါများစွာတို့ရဲ့ ဘဝခန္ဓာ အခက်အခဲမျိုးစုံကို ဖြေရှင်းပေးဖို့ ပေါ်လာတာဖြစ်တဲ့အတွက် စွမ်းရည်အပြည့်ဝဆုံး ဖြစ်တော်မူပါတယ်။ စွမ်းရည်ပြည့်ဝသောကြောင့်လည်းပဲ အမြင့်မြတ်ဆုံးဖြစ်ပါတယ်။ ဤသို့မှန်ကန်သော သစ္စာစကားကြောင့် ပရိတ်တရားနာကြားသူတွေနဲ့ ဤလုပ်ငန်းခွင်ဌာနမှာ အလုပ်လုပ်နေကြတဲ့ မိသားစုတွေအားလုံး ဘေးရန်ကင်းလို့ ချမ်းသာကြပါစေလို့ သစ္စာနဲ့မေတ္တာပေါင်းစပ်တဲ့ ရတနာသုတ်ပရိတ်တရား။ ရတနာသုတ်ပရိတ်တရားပြီးလို့ ရတနာသုတ်တံ နိဋ္ဌိတံလို့ ဆိုလိုက်တာနဲ့ သတ္တပီတိတွေနဲ့ ဝမ်းမြောက်ဝမ်းသာ သာဓုခေါ်ကြရမယ်ပေါ့။ ရွတ်သူရော နာသူရော အားလုံး စွမ်းအားတွေနဲ့ ဖော်ထုတ်လိုက်တဲ့အခါ ပရိတ်ရဲ့အံ့ဩစရာ စွမ်းအားတွေဆိုတာ ပေါ်လာရစမြဲပါ။ ပြီးတော့ မေတ္တာ 11 နည်းပွားများတဲ့၊ တနည်းအားဖြင့် မေတ္တာ 21 ကြိမ်ခွဲပြီးမှ ပွားများပွတ်လွှတ်တဲ့ မေတ္တာသုတ်ပရိတ်တရား။ ဘယ်ခေတ်ဘယ်အခါ ဘယ်နေရာဘယ်ဒေသမှာမှ ရိုးတယ်လို့မရှိနိုင်တဲ့ ကမ္ဘာ့အရိုးခံတရားကြီးလို့ ခေါ်ဆိုရတဲ့ မေတ္တာစွမ်းအားကို ဖော်ပြတဲ့ မေတ္တာသုတ်ပရိတ်တရား။ မေတ္တာသမာဓိမှ ဝိပဿနာ၊ ဝိပဿနာမှ မဂ်ဉာဏ်ဖိုလ်ဉာဏ်အထိ အဆင့်ဆင့် ရောက်ရှိရရှိသွားပုံကို ဖော်ပြတဲ့ စွမ်းအားအလွန်ကြီးမားလှတဲ့ မေတ္တာသုတ်ပရိတ်တရား။ အနက်အဓိပ္ပာယ်မသိဘဲနဲ့ ယုံယုံကြည်ကြည်နဲ့ ရွတ်တာတောင်မှ ဘေးရန်မျိုးစုံကင်းပြီးတော့ ကောင်းကျိုးချမ်းသာများ ကြီးပွားတိုးတက်စေနိုင်တယ်။ အနက်အဓိပ္ပာယ်ကို သိလို့သာရွတ်မယ်ဆိုရင် ထို့ထက်ပို၍ လက်တွေ့သာပွားများလိုက်မယ်ဆိုရင်တော့ ပြောစရာမလိုဘူး။ စွမ်းအားအလွန်ကြီးမားလှတဲ့ မေတ္တာသုတ်ပရိတ်တရား။ အဲဒီမေတ္တာသုတ်ပရိတ်တရားပြီးတော့လည်း မေတ္တာသုတ်တံ နိဋ္ဌိတံဆို ဝမ်းမြောက်ဝမ်းသာ သတ္တပီတိနဲ့ သာဓုခေါ်ကြရမယ်ပေါ့။ ပြီးတော့ မေတ္တာစွမ်းအားနဲ့ ရတနာစွမ်းအားကို ဖော်ပြတဲ့ ခန္ဓသုတ်ပရိတ်တရား။ အထူးအားဖြင့် မြွေတို့ ကင်တို့ အစရှိတဲ့ အဆိပ်ရှိတဲ့သတ္တဝါတို့ရဲ့ ဘေးရန်မျိုးစုံမှ ကာကွယ်ပေးတယ်၊ ဖယ်ရှားပေးတယ်၊ တားမြစ်ပေးတယ်။ ရှိရင်လည်း ဖယ်ရှားပေးတယ်။ မရောက်ရ မဝင်ရအောင်လည်း ကာကွယ်ပေးနိုင်တဲ့ မေတ္တာစွမ်းအားနဲ့ ရတနာစွမ်းအားကို ဖော်ပြတဲ့ ခန္ဓသုတ်ပရိတ်တရား။ အဲဒီခန္ဓသုတ်ပရိတ်တရားပြီးလို့ ခန္ဓသုတ်တံ နိဋ္ဌိတံဆိုရင်လည်း ဝမ်းမြောက်ဝမ်းသာ သတ္တပီတိနဲ့ သာဓုသုံးကြိမ် ခေါ်ကြရမယ်ပေါ့။ ပြီးတော့ မီးဘေးကာကွယ်တဲ့ သစ္စာနှင့်မေတ္တာပေါင်းစပ်တဲ့ ဝတ္တသုတ်ပရိတ်တရား။ ဝတ္တသုတ်ပရိတ်တရားပြီးတော့လည်း ဝတ္တသုတ်တံ နိဋ္ဌိတံဆို ဝမ်းမြောက်ဝမ်းသာ သတ္တပီတိနဲ့ သာဓုခေါ်ကြရုံပေါ့။ ပြီးတော့မှ ရောဂါဝေဒနာ အပူမျိုးစုံကင်းလွတ်ပြီးတော့မှ ကျန်းမာဖို့ ချမ်းသာဖို့ သစ္စာနှင့်မေတ္တာပေါင်းစပ်တဲ့ ဘောဇ္ဈင်္ဂသုတ်ပရိတ်တရား။ ဘောဇ္ဈင်္ဂသုတ်ပရိတ်တရားမှာ ပထမပိုင်းက ကိုယ်ကျင့်တရားခုနှစ်ပါးဆိုတာ ကျင့်ကြံကြိုးကုပ်အားထုတ်သူတွေ အသိဉာဏ်ပွားဖို့၊ ဆင်းရဲဒုက္ခလွတ်ဖို့၊ နိဗ္ဗာန်မျက်မှောက်ပြုဖို့၊ စွမ်းအားတိုးတက်ဖို့ဖြစ်တယ်။ ဤသို့မှန်ကန်သောသစ္စာစကားကြောင့် ပရိတ်တရားနာကြားကြတဲ့မိသားစုတွေနဲ့ ဤလုပ်ငန်းခွင်ဌာနမှာအလုပ်လုပ်နေသူတွေအားလုံးချမ်းသာကြပါစေ။ ရောဂါဝေဒနာအပူမျိုးစုံကင်းလွတ်ကြပါစေလို့ သစ္စာနဲ့မေတ္တာပေါင်းစပ်ထား။ နောက်ပြီးတော့ တစ်ချိန်မှာ အရှင်မဟာမောဂ္ဂလန်၊ အရှင်မဟာကဿပ ရဟန္တာ မထေရမြတ်ကြီးနှစ်ပါး မကျန်းမမာဖြစ်တော့ မြတ်စွာဘုရားကိုယ်တော်တိုင် ဘုဇင်တရားခုနှစ်ပါးကို ရွတ်ပြီးတော့ပေး။ ရဟန္တာကြီးတွေလည်း ပရိတ်နာတာပဲ။ ရဟန္တာဆိုတာ ဘုဇင်တရားခုနှစ်ပါး ပွားများပြီးပြီ၊ အားထုတ်ပြီးပြီ၊ လက်တွေ့ရပြီးပြီ။ ဒါပေမဲ့ နာကြားတဲ့အပိုင်းကိုတော့ လက်မလွှတ်ဘူး။ ရဟန္တာလည်းပဲ ပရိတ်နာတာပဲ။ ဘုဇင်တရားခုနှစ်ပါး မြတ်စွာဘုရားကရွတ်ပြီးတော့ ရဟန္တာကြီးနှစ်ပါးက စူးစူးစိုက်စိုက်နာယူပြီးတော့ ဝမ်းမြောက်ဝမ်းသာသာဓုခေါ်တယ်။ နာယူပြီးတာနဲ့တပြိုင်နက် စွန့်ခတ်နေတဲ့ရောဂါ လုံးဝပျောက်ကင်းခဲ့ရတယ်။ ဤသို့မှန်ကန်သောသစ္စာစကားကြောင့် ပရိတ်တရားနာကြားတဲ့မိသားစုတွေနဲ့ ဤလုပ်ငန်းခွင်ဌာန အလုပ်လုပ်နေသူတွေအားလုံး ရောဂါတွေကင်းပြီးတော့ ကျန်းမာချမ်းသာကြပါစေလို့ သစ္စာနဲ့မေတ္တာပေါင်းစပ်ထား။ နောက်ပြီးတော့ တစ်ချိန်ကျတော့ မြတ်စွာဘုရားကိုယ်တော်တိုင်ပဲ မကျန်းမမာဖြစ်တယ်။ မြတ်စွာဘုရားကိုယ်တော်တိုင် မကျန်းမမာဖြစ်တော့ မြတ်စွာဘုရားက အရှင်စုံဒကိုခေါ်ပြီးတော့ စုံဒရဲ့၊ ဘုဇင်တရားခုနှစ်ပါး ရွတ်ပေးစမ်းပါကွာ၊ ငါဘုရားနာယူပါ့မယ်။ အဲ့ဒီမှာ အံ့ဩစရာကောင်းလိုက်ပုံက ဘုရားကိုယ်တိုင်ပရိတ်နာတယ်ဆိုတာ တွေ့လာရတယ်။ ဘုရားကိုယ်တိုင်ပရိတ်နာတယ်။ ပရိတ်တရားနာကြားတဲ့အလုပ်ဟာ သာမန်အလုပ်မဟုတ်ဘူး။ အလွန်အဆင့်မြင့်တဲ့အလုပ်၊ အလွန်အထက်တန်းကျတဲ့အလုပ်။ ဟောသူနာသူနှစ်ဖက်စလုံး စွမ်းအားအပြည့်အဝရစေနိုင်တဲ့လုပ်ငန်းဆိုတာ အားတက်စရာတွေ့ရတယ်။ အရှင်စုံဒကို ပရိတ်အရွတ်ခိုင်းတယ်။ မြတ်စွာဘုရားကနာတယ်။ ရွတ်ပြီးတဲ့အခါ မြတ်စွာဘုရားက သာဓုခေါ်တယ်။ သာဓုခေါ်လို့ပြီးတာနဲ့တပြိုင်နက် မြတ်စွာဘုရားသဏ္ဍာန်မှာ စွန့်ခတ်တဲ့ရောဂါ လုံးဝပျောက်ကင်းတယ်။ ဤသို့မှန်ကန်သောသစ္စာစကားကြောင့် ပရိတ်တရားနာကြားတဲ့မိသားစုတွေနဲ့ ဤလုပ်ငန်းခွင်ဌာနမှာ အလုပ်လုပ်နေသူတွေအားလုံး ဘေးရန်အန္တရာယ် ရောဂါဝေဒနာအမျိုးမျိုးတွေမှ ကင်းလွတ်ပြီးတော့ အားလုံးကျန်းမာချမ်းသာကြပါစေလို့ သစ္စာနဲ့မေတ္တာပေါင်းတာ။ နောက်ဆုံးတော့ ခုနပြောတဲ့ မြတ်စွာဘုရားရဲ့၊ အရှင်မဟာမောဂ္ဂလန်ရဲ့၊ အရှင်မဟာကဿပရဲ့၊ ရဟန္တာကြီးသုံးပါးလို့ပဲ ပေါင်းလိုက်တော့တာပေါ့။ အဲ့ဒီရဟန္တာကြီးသုံးပါးသဏ္ဍာန်မှာ စွန့်ခတ်သောရောဂါသည် ဘုဇင်စွမ်းအားမြတ်တရားကြောင့် မေတ္တရားနဲ့ကိလေသာပယ်လိုက်သလို အရှင်းပျောက်ကင်းခဲ့တယ်။ ဤသို့မှန်ကန်သောသစ္စာစကားကြောင့် ယခုပရိတ်တရားနာကြားနေကြတဲ့မိသားစုတွေနှင့်တကွ ဤလုပ်ငန်းခွင် အင်မတန်ကြီးမားလှတဲ့လုပ်ငန်းကို လုပ်နေကြတဲ့ ဤလုပ်ငန်းခွင်ဌာနမှာ အလုပ်လုပ်နေကြတဲ့ အားလုံး ဝန်ထမ်းတွေ၊ အလုပ်သမားတွေအားလုံး ဘေးရန်ရောဂါ အနှောင့်အယှက်မျိုးစုံကင်းပြီးတော့ ကျန်းမာချမ်းသာကြပါစေ။ သစ္စာနဲ့မေတ္တာပေါင်းစပ်တာ။ အဲ့ဒီဘုဇင်ကသုတ်ပရိတ်တရားပြီးတော့ ဘုဇင်ကသုတ္တံ နိဋ္ဌိတံဆို အားလုံးဝမ်းမြောက်ဝမ်းသာ သာဓုခေါ်ရုံပေါ့။ ပြီးတော့မှ ရတနာသုံးပါးဂုဏ်စသည် အာရုံပြုပြီးတော့ နာယူကြရအောင်ပေါ့။ အားလုံးပြီးတဲ့အခါမှာလည်းပဲ ဝမ်းမြောက်ဝမ်းသာ သာဓုခေါ်ကြရမယ်ပေါ့။ သဒ္ဒါပီတိ ပြဋ္ဌာန်းတဲ့စိတ်တွေဟာ ကျန်းမာတဲ့ရုပ်၊ အေးချမ်းတဲ့ရုပ်၊ တည်ငြိမ်တဲ့ရုပ်၊ စွမ်းအားပြည့်တဲ့ရုပ်ကို ဖြစ်စေနိုင်တယ်။ စိတ်သည် ရုပ်ကိုဖြစ်စေနိုင်တယ်။ ဒါကြောင့် တရားပါတဲ့စိတ်များက တရားနှင့်ယှဉ်တွဲတဲ့ အစွမ်းပြည့်ဝတဲ့ ရုပ်တရားများကို ဖြစ်စေနိုင်တယ်။ စွမ်းအားတွေကို ရစေနိုင်တယ်လို့ အဲ့လိုယုံကြည်တဲ့စိတ်နဲ့ အာရုံပြု နာယူကြရအောင်။ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā, yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyā pure, rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ, khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindaṃ khīlo paṭhavissito siyā, catubbhi vātehi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusaṃ pamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sāvakā dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyehi ca vippamutto, chaccābhiṭhānāni abhabba kātuṃ, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, abhabba so tassa paṭicchadāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Onnappago mayathābhusite, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesiye, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo vareṇṇo varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesiye, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā avirūḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyaṃpadīpo, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Ratanasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Yathānubhāvato yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ, yamhi cevānuyuñjanto rattindivamatandito, dukkhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesv ananugiddho. Na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vanavasesā, dīghā vā ye va mahantā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci na kañci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmi mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno yāvatāssa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Mettasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sabbāsīvisajātīnaṃ dibbamantāgadaṃ viya, yaṃ nāseti visaṃ ghoraṃ sesañcāpi parissayaṃ. Āṇākkhettamhi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ, sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ erāpathehi me, chabyāputtehi me mettaṃ mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca. Apādakehi me mettaṃ mettaṃ dvipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ apādako hiṃsi mā maṃ hiṃsi dvipādako, mā maṃ catuppado hiṃsi mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho appamāṇo dhammo appamāṇo saṅgho pamāṇavantāni sariṃsapāni. Ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā katā me parittaṃ paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Khandhasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbātaṃ vata jātiyaṃ, yassa tejena dāvagge mahāsattaṃ vivesayi. Therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāye mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo sejjaṃ so seyyanuddayā, tena tejena kāhāmi tejagiriyamanuttaraṃ. Āvajjetvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine, tejabalamavassāya tejagiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Saha sejje kate saccaṃ mahāpajjalito sikhī, vijjeti soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī. Tejena me samo natthi esā me tejapāramī. Vattasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Saṃsāre saṃsarantānaṃ sabbadukkhavināsane, satta dhamme ca bojjhaṅge mārasenāpamaddane. Bujjhitvā ye ca ime sattā tibhavamuttakuttamā, ajātimajarābyādhiṃ amataṃ nibbhayaṃ gatā. Evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ, ottariṃsa imaṃ mantaṃ bojjhaṅgañca bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, vīriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare. Samādhupekkhābojjhaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā. Saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, cundattherena taṃyeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ, sammoditvāna ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesāva pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Bojjhaṅgasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opaneyyiko paccattaṃ veditabbo viññūhi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassā. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na hessati. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Sabbītiyo vivajjantu soko rogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa maggapaccayena paccayo. Kusalāni maggaṅgāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ maggapaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa maggapaccayena paccayo. Kusalāni maggaṅgāni cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa ca abyākatassa ca dhammassa maggapaccayena paccayo. Kusalāni me kaṅkāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Akusaladhammo akusalassa dhammassa maggapaccayena paccayo. Akusalāni me kaṅkāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ maggapaccayena paccayo. Akusaladhammo abyākatassa dhammassa maggapaccayena paccayo. Akusalāni me kaṅkāni cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Akusaladhammo akusalassa ca abyākatassa ca dhammassa maggapaccayena paccayo. Akusalāni me kaṅkāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa maggapaccayena paccayo. Vipākabyākatāni kiriyābyākatāni me kaṅkāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇavipākabyākatāni me kaṅkāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ kaṭattā ca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Kusaladhammo kusalassa dhammassa sampayuttapaccayena paccayo. Kusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ dveyo khandhā ekassa khandhassa dve khandhā dvānaṃ khandhānaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Akusaladhammo akusalassa dhammassa sampayuttapaccayena paccayo. Akusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ dveyo khandhā ekassa khandhassa dve khandhā dvānaṃ khandhānaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa sampayuttapaccayena paccayo. Vipākabyākato kiriyābyākato eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ dveyo khandhā ekassa khandhassa dve khandhā dvānaṃ khandhānaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇavipākabyākato eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ dveyo khandhā ekassa khandhassa dve khandhā dvānaṃ khandhānaṃ sampayuttapaccayena paccayo.